Экии, аар тыва кижилерим. Мээң адым Аржаана, мен амды Токиода мен. Тыва черинде 2007 чылдан алы барган мен. Тыва сооду чиде бээр, аан мен мында силер-биле соодажыксай-дыр мен. Амды WhatsApp-та база бир-бирээ бөлүк бар, ында шыяр өөренир бис. Мында соодаар мен. Амды мен силерге өөмде чимелер көскүдүксей-дир мен. Бо удуур чиме — каравая. Олурар чиме — кресло. Бызаак бирээ олурар чиме — диван. Ол соң бо шыяр чиме — чарыш настол. Настолда ноутбук. Мында солоопкай бар. Өөмде бирээ, ийи, үш, дөрт солоопкай бар. Өөмде бирээ, ийи адыр бар. Бо чимени хаар, ол соң бирээ, ийи, үш адыр болур. Мында бызаак олурар чиме — кресло бар. Ол соң шыяр улуг настол бар. Мында немненир настол, а бо эжик. Мында ышкап бар, соодар чиме — холодильник, нем кылыр соол, ол соң идиштер чуур чер. Төдү мээң өөм. Бо мында чуур чиме, ырмаакы чуур чиме. Төдү.